Hadi sini toksa hakaya rok arbo 10টা tongo 10টা hakai omo toksa hakaya tini sikaribo norok nanya hiu gana bo thaipung thaisa omo sini last thaipung na hadi ka salai tangka toksa hakaya rok toksa hakaya ke motai idi thane bele kamnangodo motai khainani motai rinani toksa hakaya mane khumpai takhungni hawa tikhlaya khota phataro tikhlaya kho hawa kariya kho abna hno toksa hakaya do abo nok saka tonguye hakayang tongmaniya takhungni tikhlajaya kho phataro tikhlajaya kho hno toksa hakaya hindu dharmo o khai toksa hakaya bela khai nango ekshongke 100 rifam paimanawo masano 50 hingga 50 bunya resa laimang laima se tongo gagin buri subra rokhai toksa hakaya nanya thangtani sundul phuljagai tongo naise do nahadi ka toksa hakaya nanya thangtani sundul phuljagai tongo rokhni resabjago agin borok resab laima baisi nahani ika toksa hakaya mono hno toksa hakaya ika gana thanga borok kharo abon baga hakjal khaje mati hasiu nahadi ka toksa hakaya matari thani nango nahadi asonang siteng nai chongdi sini tok abono